ปิดฉากหลังมาดูอย่างนี้เลยแพทนี้ดูเป็นแพทที่เกี่ยวกับฟูริน่าโดยเฉพาะเลยนะพอดูดิภาพมีแต่ฟูริน่าเต็มไปหมดเลยก็ดูสิเอาตัวเอกขึ้นมาขนาดนี้ของเชิญเหอมั้งไม่นึกออกไหมมันไม่มีตัวอื่นเลยคล้ายๆกับ3.2ของนาฮิดาถ้าฟูริน่าไม่ใช่ตัวเอกก็เอาตู้ออกเถอะคนเควสที่อะไร10 วิอะ10 วิยังไงคนแปลนี่ไม่หยุดให้นะคนแปลต้องฟังนะฟังอยู่แล้วลืมอะไรไปเปล่าลืมเอาหูฟังมาแล้วจะแปลได้ไงอะ Though it appears that you've managed to win over part of the crowd, some of your testimony doesn't add up. You can be rest assured that I, Farina, the god of justice, will get to the bottom of this matter. No detail shall escape me. Yes, that sounds perfect. A god must be firm. A god must not allow any detail to slip through the cracks. My dear citizens, just as the will of a god remains opaque to the understanding of mere mortals, so too is truth unmoved by even the strongest of wills. I will now speak to the defendant. If you honor the values of truth, justice and divinity, then you are compelled to provide an accurate account of your actions. Hey, that's not bad. Now what's next? It's so hard to predict how people are going to react. What should I say during the trial tomorrow? Lady Farina, what are you doing? Oh, Nervillette! As the god of justice, it is only expected that I should remain informed of every trial and make the necessary preparations. Is there something that you needed? If you wish to seek an audience with me, then please make an appointment with Sir Intendant Chevalmeron in advance. According to the judgment of the Oratrice Mécanique de l'Analyse Cardinal, the Hydro are to be punished via the death sentence. จากการตัดสินใจของโอราทริสคุณได้ถูกตัดสินมาผิดในเวลานี้ You and I both know that there may be issues with the primordial sea. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ทะเลไม่มีโอกาสหนี Shouldn't gods be all powerful? ถ้าคนยังมีพลังไม่ใช่เหรอ What's done is done. Just trust me. ทำไปแล้ว You're our เสร็จไปแล้ว god. นะเพราะฉะนั้นเชื่อ Never mind whether you can truly convince yourself to or not. The show เขา begins. บอกว่าน้ำกำลังขึ้นสูงขึ้นและใครที่อยู่ก็ตามที่ Shower me with ไม่ praise. มีโอกาสหนีได้แล้วเขาก็หายตัวไป อยู่คนที่ไว้ Let my name echo in song. ยายแบบคนละคน What's the news? ไม่ได้อยู่ในลิสต์ที่จะกดเท่าไหร่แต่ก็นะ Say cheese. เขาอยู่ในตู้ ดูก่อนว่าใครระหว่าง I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the ใครจะมี same. เยอะกว่ากัน There's something ominous about it. เฮ้ย The water. ตกน้ำเหรอ ตกน้ The prophecy. Yes. What has been prophesied will be fulfilled. ำทำนาย Farina, will use this trial to show the world the true meaning Do of not resist. justice. This judgment is fair and just. What is the meaning you would call You have this never been as justice? superficial as you have presented yourself to be. No more excuses. Then why should we acknowledge it? Fusolo, why did you deceive us? มีคนบอกว่าคุณน่าโกหก Applaud and rejoice. ตบมือและชมฉันสิ This isn't right. The trial of the Hydro Archon, You to remember the Lord, will now This trial begin. is... ฉันเทพฟูเซลอ I now understand the true purpose behind this position. ข้าเข้าใจแล้วล่ะตำแหน่งของฉันในการทำลายนี้ You are a devious one, Fusolo. Everyone's dead. Papa, what should I do? คนตายจากไปแล้วใคร บอกไหนนี่คือบอส
The prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. คำทำนาย โอ้ สวยอะ I suppose this would also be the justice that belongs to you. All will eventually end in a magnificent and dramatic trial. น้ำมันท่วมถึงนี่เลย Farewell, Nervalet. เฮ้ย I hope you've เพิ่ม enjoyed น้ำข the นาดนั้น part นี่เห you มือนกับ played these 500 years. ดูเลยฉันหวังว่านายจะจำคำสัญญาของพวกเราเมื่อ500 ปีที่แล้วได้นะ คำสัญญาอะไร เก็บเงียบอีกแล้ว รหัส เดี๋ยวค่อยกรอก ก็คือเอาง่ายคือในตอนนี้คือน้ำทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วมีคนพูดค่อนข้างแบบจะบอกว่าขาดความก็คือแบบเริ่มไม่ศรัทธาในโฟเซโลแล้วเพราะแบบทำให้ปล่อยที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไงเทพเจ้าของพวกเราควรแข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็เหมือนมีเสียงอารินชิโนแทรกขึ้นมาว่าแบบแล้วคำทำนายก็เป็นจริงคุณคิดว่ายังไงล่ะแบบแหนมซะจริง เอาหนึ่งเดี๋ยวมา คำทำนาย Hey travelers! Welcome to the Genshin Impact version 4.2 special program. Woo! Yay! I'm Sarah Miller Cruz, the voice of the female traveler Lumine, and I'm joined today by two guests to bring you the latest news for the upcoming version. Okay, why don't you introduce yourselves? All right, yeah, sounds good. I'll start. Hey everyone, I'm Amberly Connors, the voice of Farina, and I am super excited to be on this special program today. Travelers already met the Hydro Archon at the start of their journey in Fontaine. And as the story continues, how will this special god avert the crisis foretold in the prophecy? Yeah, I hope everyone's excited to see what happens next. I mean, I sure am. I'm at the edge of my seat. My name is Ray Chase, and I'm the voice of Neuvillette, the dragon sovereign of water and Eudex of Fontaine. I'm sure many of you already consider Neuvillette a very trustworthy partner, and I hope you look forward to seeing more of him in version 4.2. Yes, for sure. Totally. Yep. Okay, so next, let's dive into the major content that we have coming in version 4.2. In the intro, Farina said we need to make an appointment with Surintendant Cheval Moran. So, you know, she's really busy as Fontaine's Archon, and she's a pretty big celebrity at the Opera House. So, the special program team gave me an itinerary to follow, and it appears to show all of Farina's recent plans. Farina's recent plans? Let me guess. She's going to be going to trial, and then another trial, and then another. Actually, that sounds about right. Okay, the itinerary seems pretty packed, so let's take a look at the first item. Oh, looks like Ray called it. Wow. There is nothing more important to Farina than attending trials at the Opera House. But this trial is a little different from the usual. Ooh, interesting. I know. I keep looking at the water rushing in. I'm like, what's happening? Yes, it looks like there's some spotlights and like, it's like a curtain. Seems like, you know, maybe also Neuvillette is keeping an eye on things from behind the scenes, maybe? Very serious. He's always keeping an eye on stuff, and always just a little bit disappointed. Okay, in version 4.2, travelers will get to experience Act 5 of the Fontaine Archon quest, Masquerade of the Guilty. We'll team up with Fontainian friends to delve deeper into the hurricane of events and face the impending destruction foretold by the prophecy. Travelers will gradually unveil new facts behind this crisis and encounter an evil that has been lurking in the swirling depths. I know. Ooh, swirling depths. Very spoopy. Right, so, you know, the prophecy in Fontaine is on the brink of... Poisson. Luckily, the crisis was averted by Navia's leadership of the Spina de Rosula.
Though we probably can't dismiss the assistance provided by the Knave either. ช่วยนาง Whatever her end goal may be, it seems like she sincerely wants to save Fontaine from the prophecy. But there's only so much that we can say. Travelers will have to go and play through the version themselves to discover the clues, adventures, and stories to come. Yes, exactly. So be sure to play through, uncover hidden truths, and witness this epic chapter of Fontaine's history for yourself when Act 5 of the Archon quest becomes available. ตัวเราเองนะอย่าสปอยเอง Hey, question. Have we forgotten a pretty important character who's been missing from the Fortress of Meripede? เราลืมอะไรที่สำคัญไป You mean Child? Where's Child? We searched all over the fortress for him. Yep. I guess we'll just have to live with the suspense for a little longer. Not ideal, but it's fine. It is what it is. But we saw Child appear at the end of the last version's Archon quest, so it probably won't be long until we see him again. Okay, good. But we really need to talk about Farina. She's confronted with she's confronted with a crisis that's tough for even one of the great elemental dragons. Of course, Fontaine will have the travelers' help, but what choices will our Hydra Archon make in the face of the crisis? คนนี้น่าจะมีวิธีการจัดการปัญหานี้ยังไงกัน Just like the prophecy itself, all will be revealed at the fate time. เหมือนกับคำทำนายนั่นแหละนะ Knowing เดี๋ยว Farina, คำทำนายทุกอย่างก็เฉลยออกมาเอง preparations. จังหวะเมื่อ เดี๋ยว กี้ ฉัน เหมื ข อ อน เตรียม น ตัว อน นิดนึง Once again, disappointed. ก็เหมือนคนนี้นะตัวจริงตอนที่แบบอินฟิโนไง Come on, guys, have some faith. ขอร้องแล้วนะเชื่อใจ To ฉันหน่อย bolster สิฉัน everyone's ทำได้ confidence in Farina, let's learn a little more about this one-of-a-kind Archon. มาเรียนรู้เกี่ยวกับฟรีน่ากันหน่อยดีกว่าไหม Why are you just standing there with your mouth gaping? อุ้ยทำไม You must be stunned and at a loss for words. ทำไมยืนอยู่ตรงทำไมยืนปาก It is I, after all, Fontaine's most beloved star, Farina. I'm on a very tight schedule, so you're lucky to even get an appointment with me. แนะนำฟรีน่านิดนึ Oh ง my gosh, I love her outfit. Yes. And her eyes, like each of them are different. She's got these little eyelashes and her hat. Oh, You know, it's if you amazing. expect for a Hydra ปากค้าง Archon อยู่ตรงนั้ that น she ล่ะ had the best ส drip. ตันละสิจงชมความงดงามของฉัน โฟรีน่า เทพน้ำของคนที Seems as if she's always dressed like she's about to attend a performance. You know what I mean? Yes. เธอดูเป็นคนที่ดู That's Fontaine's ชอบการแสดง big มากเลยนะ celebrity for you. And speaking of drip, let's take a look at her combat ability. มาดูสกิลการโจมตีของเธอกันเลยดีกว่า Being too popular can be such a hassle. บางทีแล้วการที่โด่งดังเกินไปมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะ So much. ใครจะรู้แล้วว่าผู้คนจะชอบฉันขนาดนี้ ใช่ฮะ ใช่ นี่ก็รู้ตัวดีเหมือนกันเนี่ย พูดเลย แม้กระทั่งเทเวลเลอร์ก็ยังชอบบอกเลย อุ้ยเปลี่ยนสกิลเปลี่ยนธาตุเฮ้ยเปลี่ยนพนมาโอเซียอุ้ยตัดเลี้ยง3 ตัว น้องดูดิชาลอตถ่ายรูปด้วย Whoa, that is Wow. so cool. Oh my gosh. มัน Oh เท่ my มากเล gosh. ย I like the way she kind of like bows. Very dramatic. Yes. Very much. เธอของใส่บัวด้วยนะเห็น Part ไหม of a performance. Totally. Also, look at her elemental burst. เป็นฉันก็จะเข้าไปดูการแสดงเธอนะ The stage. Everyone else is just an extra. Wait, so the creatures เห็น that เบิร์ดของเธอไหม they เบิร์ด look ของ a เธอนะ lot เหมือน like กับ the การ Fontaine aberrants ที่ that เธอกำ we've ลังแสดงอยู่เลย encountered before. There's a เธอจะเป็นตัวละครหลักส่วนคนอื่นน่ะ ก็เป็นแค่ตัวประกอบ And they are all so cute. ลูมินพูด Me too. Oh my ตัว gosh, ละคร no, the octopus is even wearing a hat! ตัวละครที่เธอสมมติขึ้นมาสีน่ารักทุกตัวเลย Correction here, Sarah. They're a bit different from Fontamer Abbey. ไม่ต้องแปลทั้งหมดเพียงแต่แปลเฉพาะตรงสำคัญ These เลย creatures are Farina's quote. บางทีเราจะได้ดูบรรยา That กาศ you ด้วย help manage her daily affairs. นี่คือ Yes. เรา Exactly. So, แขกผู้มีเกียรติของ Farina ฟรีน่า often invites guests to her tea ผู้นี้ party, which คอย is ดู known ซึ่ง as the Salon Solitaire.
And those creatures are actually special guests of the Salon Solitaire. คือฟรีน่าจะจัดงานขึ้นมาโดยที่ She even สรุปไปเลย โดยที่แขกทั้งสามคนเนี้ยก็คือไอ้ตัวละคร3ตัวเนี้ยก็คือเป็นแขกสำหรับงานน้ำชาของเธอ Mademoiselle คือCrabelica. 3ตัวนี้จะคอยดูแลกิจวัตรประจำวันเธอด้วย You're the best. The crab, the one that's a crab, I assume. ก็คือ Okay, น้องอ่ะ and จะ then มี you've got the housekeeper, งานน้ำชากับสัตว์ Sir เลี้ยงสามตัว Intendant เนี้ย Cheval ใช่เหรอ ใช่ Ah, there he is. โอ้โหนึกถึงสภาพฟรีน่าแบบ The น่ารักนะ conferencier, แล้วก็จับแมวตัวนั้นมานั่งกินน้ำชาด้วยกัน and that ปัญหา last คือ one น้ำชาอีกแล้วเหรอ is a stickler. พี่จะรู้นะว่าปัญหานี้จะแก้ยังไงในการหาคนจิบน้ำชาด้วย So when Farina said We are to definitely- with Sir Intendant ท่านฟรีน่าอยากจะเจอเจ้าเนี่ย This is who she was referring to? Yes. Oh Oh my my god. Wow. I didn't know it was so cute. Exactly. Farina even makes him spew bubbles in her idol animation. Oh my gosh. Oh. That's adorable. น่ารัก Okay, Mhm. I'm sure everyone is just itching to know more about the skills Sir, shown in sir. that clip. So, Amber, เท่าไหร่ why ว่า don't มา you take it away? Tell us everything. แอมเบอร์ Yes, มาบอกสกิล you ฟรี got น่า it. หน่อยสิ เอมเบอร์ แอมเบอร์ So, รีคอนเนอ Farina ร์ is a นั่นคือชื่อคนพาก hydro sword user. Okay. ซาลอนซอลิแทร์เป็นการซัมมอนตัว She ละคร usually 3ตัว defaults ขึ้น to มา an Usia Arca alignment in combat. When in this state, Oh. her elemental skill สามารถ invites the 3 members of the Salon Solitaire, Mademoiselle Crabeletta, สรุปมา Sir Intendant ไม่ต้องแปลทั้งหมด and สรุปเลย Gentilhomme Usher. สามารถแบ่งสกิลได้เป็น2ประเภทก็คือ It's so cute. หลังชาร์ตตี้จะเปลี่ยนระหว่างพนุมากับโอเซีย salon โดย members ที่ will 2 อย่างจะมี attack สกิลต่างกันไป nearby โดยที่ opponents, prioritizing the target of อัน the แรกนี้ซาลอน เมมเบอร์จะอยู่ในช่วงของ Their โอเซีย damage increases the จะเป็น more ฝ่ายโจม characters ตี are on the party over a certain HP amount. พวกเขามี Okay, I was การโจมตี listening ของพวกเขาจะแรงตาม but at the HP very top, you said that she usually defaults to an Usia Arca alignment. So she has more than one alignment? Yes. แสดงว่าตรงกับที่ได้ยินมา Farina's ใช่ charged attack not only deals physical ข่าวลือ damage, ฝัน but ฝัน also ฝัน allows her to switch between Usia and Numa Arca alignments. พอกดเปลี่ยน Wow. พอกด Based ชา on ร์ต what ตี we just จะ saw, เปลี่ยน it ไป seems เป็น like ธา her ตุแส arc ง alignment ธาตุ has an effect on her other พ skills นุ as มา well. Yes, sure does. ในโหมดนี้ Farina's elemental skill changes depending on whether she is aligned ในโหมด with นี้สกิ Usia ล E or Numa. จะเปลี่ยนไปเป็นการเปลี่ยนเป็นการฮิวแทน After อ๋ Farina อ uses her เปลี่ยนโหมด charged เนาะก็คือมี attack to โหมด switch โจ to ม a ตี Numa กับโหมด Arca รักษา alignment. สินะ ใช่ ฮิว Elemental ได้ skill โจมตี summons ได้ the Singer of many ส waters กิลมีตั้งหลาย to อย่าง provide healing to nearby ชอบแต่ชอบ party ชอบ members. ท่าเนี่ยชอบท่าแบบกดชาร์จตีอ่ะแล้วก็เอา ใช่แล้ว เอา จับ อะไร หมวก ดาบ อะ เอาดาบลง Remain on จับ the หมวก field for a คิดว่า further เท่ time เท่ เท่ even เท่ after Farina is switched out. Farina's elemental สามารถ burst ฮิวคน deals ได้ damage แม้กระ to ทั่งไม่อยู่บนส surrounding นาม opponents. And when the party members ไม่ฮิว HP ไม่ฮิวตัวอยู่ที่อยู่ในสนามด้วยเหรอ increases ฮิว คือ ฮิวตัวที่ไม่อยู่ในสนามด้วย คิวตัวที่อยู่ในสนามอ่ะ แม้ตัวเองจะไม่ได้อยู่สนามก็จะฮิวคน นี่ ที่อ นิว ยู่ เลตไม่ต้องฮิวได้ไหมนิวเลตมันโกงมากอะ increases the damage and the incoming healing bonus of nearby party members based on the amount of fanfare she has. เดิน เป็น เดิน บัฟ เดิน ดา It เม seems จ like ด้วย this fighting style บัฟดาเมจ really ด้วยเหรอ suits Farina's character. บัฟ It's ดาเม very จ showy สำหรับ and สำหรับไอ้นี่เหรอโหมด คน นี้เหรอ ใช่ I can already บท see หมด the คิวอะ fluctuations หมด in ฮิว my บัฟ team's ดาเมจ HP bar. บัฟดาเมจ That healing บัฟ skill ดาเมจ that's แล้วก็ฮิว beauty. สำหรับคนที่อยู่บน Yeah, ส for นาม real. And due to her knowledge of deep water aberrants, Farina's passive talent can decrease the cooldown on abilities gained from the xenochromatic Fontamar แค่10 สกิลของ aberrants. ฟูริน่าคือ Wow, you can say ด้วยความ that ที่ again. ฟูริน่ามีความรู้ในเรื่องของสัตว์น้ำมาก That'll make it even easier to ๆ uncover สกิล the secrets การรอ lurking คูลดาวน์ของสกิลใต้น้ำนั้นจะใช้เวลาน้อยลง อ๋อแล้วมีประโยชน์ ใช่ สุ่ม Oh, and I almost forgot. ฮะ สุ่ม Whenever ไม่มีก็ one of สุ่ม Farina's summons is on นี่ the มัน field, ไม่ใช่เหตุผล Farina ที่จะไม่สุ่มเลย gains the ability to ไม่มีก็สุ่ม walk ส on กิลเนี่ย water. สกิล E สามารถทำให้เดินบนน้ำได้ Yes. Hey, I actually saw that Farina's อันนี้เคยได้ยินอยู่ outfit เคยได้ยิน changes whenever โค she โคมิ switches ขายไม่อ between อกแล้ว arc Oh elements. yeah. เฮ้ยโคโคมิเขามันก็ต้องมีตัวที่ชอบสิจ้า ใช่ไงแต่ถ้าเลือกสุ่ม โคโคมิถืออะไรได้รู้ไหมที่ว่าตัวของฟรีน่าสู้ไม่ได้มีอยู่นะ ถือสมุดมังกรไม่ได้ ผู้ในหน้าถือได้แค่ดาบถือสมุดไม่ได้ แชปเตอร์ โอ้เนื้อเรื่องฟรีน่าเอนามูล่าคอ Okay, ร์จี so next up we have Karate another old chapter friend to acting. introduce. เอาล่ะเรามี She's now เพื่อน able เก่า to อีกคน join หนึ่ง the ที่จะมาแนะ traveler's นำ party นะ with her trusty ใคร companion, Charlotte. Sir Verite. That's right. It's Charlotte. Yay! Oh, adorable. So cute. มายะ We've อาโอ known กิ Charlotte ทัฟ for เฟิ a ล while now. The traveler Con met Hao. her during the Summoner Summit event, which took them on an adventure จำได้ all หรือ over เปล่าว่าพวก Tibet. เรานะเคยเจอเธอแล้วที่อินาซึมะ Charlotte's hard-hitting spirit and determination to uncover the truth
really leave an impression, don't they? เราเคยเจอมาแล้วที่นันสมะที่นี่เราก็เจอ เข้ามาก็เจอเลย เจอครั้งแรกไง อ๋อเจอครั้งแรก She didn't end up getting the ถ้าเจอครั้งแรกก็ใช่ But I don't think that will deter her. She'll always be in search of the truth. ชาร์ลอต The world is her treasure chest, and only her แสวง king หาความ can จริงบน determine โล its กใบนี้ contents and the truths they และจะไม่มีอะไรหยุดเธอในการหาความจริงได้ of her camera, Monsieur Verite just so happens to be her greatest เฮ้ assistant ย and มีชื่อด้วยกล้อง companion. มีชื่อด้ They're วย friends. Sure. Charlotte's talent for photography is Damn it. truly a Ah. marvel. But yeah, No matter the subject or setting, her photos มันยาว somehow ไป always capture ยาว an unparalleled sense of ชื่อชาวคอนเท artistry. นต์ต้องชาวไว้ก่อน Fearless ยาวไว้ก่อน Monsieur เลย Verite turns her photos into เฮ้ยแต่จำได้นะว่า eye-catching กลุ่ม mementos. กลุ่มน้ำชาของฟรีน่า Many ชื่อ photos โซลิแท even ซาลอน cut the นะ prints out of the newspaper and keep them as clippings. Oh, that's Ding ah. so cool. โซลิแทซาลอน มีชื่อด้วย ใช่So cute. ก็คือเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มน้ำชาชื่อโซลิแทซาลอนเป็นชื่อสกิลอี ลอง ด้วย ลองนึกถึงสภาพว่าไปนั่งจิบชากับบอสเทลลี่อะนั่งดูแล้วก็แบบ น่าชอบแหละ ก็แบบว่าโอ้ที่มันเป็นไม่บ้างล่ะอะไรเงี้ย ก็คือต้องเล่าก่อนนะด้วยความที่ว่าแค่คำว่าซาลอนเนาะ That is ใน pretty สมัย thoughtful. I suppose that just shows how much ยุคกลางเนอะ Charlotte cherishes her own ปี Monsieur Verite. 1400 ขึ้นมาอะไรเงี้ย Yes, it really does. การรวมตัวจะเรียกว่าซาลอนเป็นการรวมตัวมาเป็นจิบชาคุยเรื่องต่าง อ๋อนี่คือต่างชาติที่ใช้ภาษาแบบนี้กัน ๆ ใช่ Peeled and your mind engaged. You'll find there's always a new story nearby just waiting to be discovered. สกิลชาวเป็นไงบ้างอยากรู้อันนี้ไม่รู้ หือ อันนี้ไม่รู้ กล้อง มาก่อนเลย เป็นกล้อง ถ่ายรูปคล้ายๆนาฮิดา Say cheese! อืม อันนี้มันกดปกตินี่ Breaking news! ข่าวใหม่ ไอตัวมาร์กเนี่ยถ้าสมมติว่าตัวมาร์กอย่างชาร์ลอตเก่งอีกนะบอกได้เลยว่า Amazing. ตัวไหนมามาร์กก็ต้องกด Really, like, moving around. Yes! Honestly, อั it's นนี้ไม่เอา just what อี you'd เอาคิวมา expect of a อ๋อ reporter อี for กับ the คิว Steam ปล่อย version. ไปแล้วเหรอ Even her combat skills involve taking photos. Isn't that cool? Yeah, and ก็สงสัยอยู่ว่าอีกับคิวเขาไม่ได้โชว์เหรอแต่ว่าเหมือนอีกับคิวโชว์ไปแล้ว Like I was saying, she's นี่ดู moving ไม่ออก around. อ๋อ They're มันไม่ super มันไม่นั่นนะ dynamic. It seems like she's ไอ้มันไม่ขึ้น always คัส on ซีน the แบบ move. เหมือนตัว5 ดาวไง Who's on ใช่ไง the คือแบบ mark? เขา มันก็เลยแบบไปแล้วแล้วก็แบบฮะหมดแล้วเหรอ Charlotte is อะไร an เงี้ย expert at เฮ้ย applying มา the skills เอา and มา talents that she's developed as a เดา reporter ผิด to โทษ other areas of her life, and that includes combat. โอ้ With ชื่อ a trusty วอริเท่ companion, Monsieur Verite, กล้องชื่อวอริ she เท่ captures enemies มอง from ซีเออ wherever วอริ they เท่ may, วอไรวอ unleashing ริเท่ attacks while discovering and exposing their weaknesses. Honestly, I would expect nothing less from one of Fontaine's Very most famous good. reporters. Who knew cameras could do ก็ that คือ though? I didn't know you could use them as a weapon. The more you know, I guess. Okay, here's some cool stuff. Charlotte's elemental skill applies snappy silhouette to ก็คือ opponents พอ caught ถ่าย within the อ่ะ viewfinder of จะ the ทำให้ติด camera. น้ำแข็ง During this effect's duration, marked Nah. opponents will ติด intermittently เรื่อยๆใช่ไหม do damage. ติดเรื่อย Holding ตราบใดที่ Charlotte's elemental ลาย skill นั้นยังอยู่ strengthens these effects and applies focused impression to opponents ดา instead. เมจแรงขึ้น Now ถ้า her เป็นชาร์จ elemental ตี burst creates a news flash field that continuously restores HP to party Oh. members within its range. Monsieur But- Verite, he's also going to join in and intermittently attack เบิร์ดจะ opponents ทำ during จะ the สร้าง duration เป็ of น the ability. ดาเมจ LE As an experienced วงมัน reporter, ดู Charlotte มัน is ดู an เล็ก expert ๆนะ at adapting แต่ her ว่า methods to match ส the กิล needs E of ก็ the ทำให้ target. ติดน้ำแข็ง When paired with เออ Fontaine สกิลอีน่าจะ characters, ดีอยู่ Charlotte receives แต่ a วง healing วงอัน bonus. ติวงเล็ก When paired with เล็กมาก non-Fontaine 4 ดาว characters, ทำใจหน่อย she receives a cryo damage bonus. Now that is อุ้ยแต่ทั้ง not ฟรีน่า all. ทาง There is more. ชาร์ลอตมีชื่อ During the ของ 4.2 special ของ event, ซัมมอนของตัวเอ travelers ง can เนาะ complete a quest to receive a special gadget Oh. called the zoom lens. When Charlotte activates the zoom lens, it will trigger her อย่าเรียก passive ฟูรี talent น่าว่า called มีสิ่งของหรือจ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิต Shutter. Oh my gosh. When that's you hold amazing. her elemental skill, the gadget will cause you to enter photo mode instead. That is so cool. Yup. That is super rad. ก็ And คือ you know, I have a feeling some การกด super สกิล cool E สามารถ pictures เปลี่ยน are ให้เป็น gonna การ come เข้าโหมดกล้องได้ด้วย out. Oh yeah. We are going to provide more information about the zoom lens and how to use it during the event กี่ overview. ครั้ง ใช่มั้งประมาณนั้น Farina ในโหม ตอ ด นตอนไม่ ใน โจ โหม ม ด ตีมั้ง both be ตัวแรกเป็น featured ฟู in ริน่า version ไปชิวกับชาร์ลอต 4.2 event ถ้าไม่โจมตีอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้น wishes. In the first half of version 4.2, we'll have เหมือนกับส event กิลนูเวเลต wishes ที่ถ้าใช้สกิล showcasing E อ่ะ Farina เรา and กดค้าง Baiju. อ่ะมันจะไม่ During this ยังไง time, ชาร์ลอตก็ต้องออก Charlotte will also หมายถึงว่า receive a เรียบสุ่ม huge แน่ใจนะ drop rate boost. 4 ดาวออกยากกว่า 5 ดาวนะ Boost. Huge boost. A new สตันเลย 5-star sword, Splendor อุ้ย of ดาบ Tranquil ใหม่ Waters, ดา will บฟู be ริน่า featured คือตอนนี้ in ใน the ใจ weapon คือแบบ event banner. ดาบฟูริน่าดี Sword. ดีไหมนะ อ่ะมีสุ่มดาบ And in the สุ่มดาบ second half of สุ่มดาบ version รอ วันตู้มานี่ ตู้ ผ หลัง ม เซโนกับอายาโตะ ผมสุ่มนะ ผมมาสุ่มนะ9 โมงเลยอะ Let's take a look เดี๋ยว at what มาร other อเลย มารออยู่หน้าประตู information เลย learned from Farina's itinerary. แค
ให้เลือก It looks like she's Right. investigating สุ่มดาว something. Ooh. Oh, there's even a report attached. Tell us what it says. Okay, I will. It says, strange โอ้ rumblings บอส have ใหม่ been heard in the depths นี่ of Fontaine บอสวาน บอส Dun, บอส dun, Archon Quest dun. ว่าเอาข้อนเหรอ บอสอาคอนเควส It's here already. อันนั้นว่าเราจะไปช่วยชายดิ นาวาวที่กลืนกินทุกสี นาวาว Well. Well, well, Looks like well. it's in a sea. แล้วเราจะสู้มันยังไงเนี่ยตัวมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย I remember this well. I recognize this well. Wait, yeah. Isn't this the whale that the traveler saw in Yeah, Joel's yeah. vision at the end of the version 4.1 Archon quest? Yep, it's the same one. วงอะไร After อ่ะ ravaging its way through the primordial sea, this Huh? otherworldly creature Oh, has yung at one. long last เฮ้ย ไอ้ที่ กลุ่ม วาง ดาว ไอ้ ชา วาย ร์ปไง กลุ่มดาวชายด้านบน ใช่เหรอ กลุ่มดาวชาย It's กลุ่มดาวชายเหรอ กลุ่มดาวชายด้านบน ด้าน ดู บน ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังแล้วกัน burst straight through the screen. Oh, I hope not. ทะเลบรรพการ จำได้ไงอ่ะ This feeling ก็ that จำได้ this ก็ is เล่น the ชาย type อ of ยู่ opponent that we can just brute force our way through, you know? Ay, di ba? Exactly. In the first phase, it will use its gigantic size to target the traveler with massive AoE attacks from จะมี all directions. AOE ที่ใหญ่มาก Dodging is definitely your friend with this one. Oh boy. ๆ เอาละนะ ฉันแนะนำเวลาให้หลบอย่างเดียวเลยตอนนี้ So ถาม there also บอส seems จะ to ทำ be AOE ไป sort เพื่อ of อะไร progress bar อ๋อลืม next to the มาเล่น boss's คออปได้ HP bar. What's that for? Okay, since we can't outfight it, we'll have to outsmart it instead. The ถ้า creature just freed itself from captivity and is brimming with anger. So if you can แช่ find a แข่ง way ตัว to เองไปตอน capitalize แล้วตอน on นี้ that ก็เลยโกร anger, ธอยู่ไอ้ตัวเนี้ย perhaps you'll also find เผลอ its แช่แข็งตัวเองไป weaknesses. Oh, เขาบอกว่า okay, ในเมื่อ wait, เรา is สู้มันด้วยพลังไม่ได้งั้นเราจะ Is it หลอกมันดีกว่าไหม possible to survive something like that? โอ้ I Wow. guess here it is. Ooh. นี่คืออะไร This is an ร่างคนเหรอ entirely different space, it looks like. And มี there's ร่าง a new คนเหรอ enemy here เฮ้ย with ทำไม a มันเป็นร่างแบบนั้น massive อะ sword. เหมือนอภิษเลยนะ ร่างอภิษ Oh, เหรอ these summoned creatures also look vaguely ธาตุไฟฟ้า I wonder what the deal is with all of this. อภิษ หรือสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชายมีพลังอะไรหรือเปล่าแต่ที่ว่าสเกิร์ตเคยพูดอ่ะ Travelers will need น่า to จะใช่นะ experiment for themselves. ที่ชายเคยบอกว่าอาจารย์ของเขาอ่ะเป็นคนพูดว่า All truths will ต้องใช้ be พนุมากับโอ revealed เซียมาในการ in ทำลาย version อะไรด้วย 4.2. โอ้ไอดาบที่ดาบไอเนี่ย Oh, อะไร man, นะ this boss looks really, really tough. ไอตัวของ What happens if we ตัว for ขอ some ง reason ตัว can't คอนเทนต์ defeat เนี่ยน่าจะมีประโยชน์ขึ้นเยอะแล้วนะ This ใช่ update actually helps with อ่ะ that ฟูริน่า problem. ตาย Starting from 4.2, an option will appear on the challenge failed screen to lower the difficulty of the boss if travelers are Oh. struggling to defeat them during ถ้า the สู้ main บอส quest. ไม่ตายก็สามารถ Hopefully, this ลดความ provides เก่ง a ของ smoother บอสได้ gaming experience for หลัง travelers ตาย to enjoy. อ๋อ I เฉพาะในโหมด love เฟิร์ส that. Now we don't need to worry about ใช่ เหมือนกับไรเดนน่ะ trying to ใช่ advance the main ก็ ไม่ คือ เอา ขอลด Totally. ไม่เอา มีขอลดด้วย Hey, that was Meow, a lot of meow. information, wasn't it? Can we take a short little break while we have a look at the second พักกันสัก redemption หน่อย code, ไหม maybe? Yeah, Ooh, yeah. let's do it. อืมโค้ดใหม่100 เพชรเฮ้ยแต่บอส โอ้ บอส อย่า มี ลื ร่าง ม มนุษย์ด้วย กรอกกันด้วย บอสมีร่างมนุษย์ด้วย โอ้สวัสดีครับ 2 คนแล้ว โอ้มีคนดูแล้ว เฮ้ยมีคนพิมพ์ตอบมาด้วย สวัสดีครับเนี่ยเห็นแล้ว เป็นไงบ้าง กับฟูริน่า นี่สวยอะดูดิ โอ้อย่าลืมกรอกโค้ดนะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ไหมเดี๋ยวรอโค้ดครบก่อนแล้วกัน ทาเวล่าอย่าลืมกดรับเพชรให้ไว้นะ เพราะว่า มีจำนวนจำกัดเท่านั้น ฮะ มัน อ๋อ จำนวน เวลาจำกัด ไม่มันมันมี มันมีเวลา อือฮึ ไม่จำนวน Hello, travelers. Welcome พวกเรา back to the กลับ version มาแล้ 4.2 ว special program. Hello. Hello. Yay! So, we've introduced new characters, new plot lines, and a new boss. But I hope you're still eager for new content, travelers, because อยากดู there's พักเบรก still ไว more มากรอบ to นี้คือ come. แบบ Let's take a look at what other ปกติ information แล้ว you นี่ can พัก learn เบรกไม่ from ไวขนาด Marina's นี้ itinerary. มาดูคอนเทนต์อื่นกันบ้างไหม Okay. Bye. Aside from investigating มีอะไรใหม่ในแพท crises, it seems แพท like นี้ our น Hydro อกจากจะ Archon มี also Archon goes Quest on แล้ว occasional excursions throughout Fontaine. Hmm? Who knew she did all this work เทพ behind ตาม the ของพวก scenes? เราน่ะก็ I certainly didn't. คอยสำรวจอะไรพวก Well, นี้ you know, ตาม maybe she's just using it as โอ้ย an อย่าบอกว่า excuse เน็ต to ตาย scout เหรอ out a place for one of คอย her สำรวจ tea ใน parties. Oh. Farina สถาน and ที่ต่างๆ ใน excuses. คอนเทนต์ด้วย Typical.
ก็คือทำงานเบื้องหลัง It อะ seems like the place ฟูริน่า Furina has ทำงานเบื้องห chosen ลัง to เบื้องหลัง visit ด้วย this time features some peculiar landscapes. มีทำงานเบื้องหลัง It looks like Farina Oh, is in สวยนะ Aranea's forest on the east side of Fontaine. ต้นไม้ใหม่อีกแล้วเหรอ And that's right behind the opera house. What a cool เป็น place. สถานที่ที่อยู่หลังบ้านเรือหลังโอเปร่าเฮาส์ Looks เอ like ง you could be hiding some secrets. Definitely. ห็น wouldn't ตะกี้ be ไหม able to เห็น get เห็น them if there weren't กลายเป็น ฟอ สี ง ฟ้า น้ำฟอง Oh, yeah. ดูผ่านฟองน้ำแล้วกลายเป็นสี Definitely ฟ้า not เฉย what they seem here. For example, strange things have been happening with the water veins around Loch Urania. As you can see, a strong windstorm has gathered around the vortex rising from the middle of the lake. It's almost like it's preventing certain things from getting closer andมี forcibly Furina ด้วย pushing other things away. เหมือนมันพยายามปกป้อง And อะไร take a ไม่ look ให้ at อะไร this, เข้าใกล้ the foggy forest path. That fog is really Oh. thick. ตรงนี้จะเป็น That's พื้น why ที่ they ที่มี call it ควัน the ไอ้ foggy ไม่ใช่มีควัน forest มี path. หมอก What about this area? The weeping willow of the lake. Ooh, วิลโล่ร้องไห้ it looks ชื่อต้นไม้ all วิลโล่ร้องไห้ withered and Andต้นไม้ the willow water อะ doesn't look แล้วต้องเติมร้องไห้ด้วย quite วิลโล่ right. คลาย Like it's cloudy Willow or weeping. something. Do you Weeping. see that? Yeah, weeping. Exactly. It Hey, man, seems ram like ka niya. Irina also realized something was off. It looks like she headed และ underwater to Furina investigate. And what did she ก็ได้ find? รู้สึกว่ามีอะไร A ผิดปกติ number of contaminated bacterial mats. ฟูริน่าได้เจอกับสถานที่ที่โดน There are always เจือ new จางไป things ด้วย to แบค discover ทีเรีย beneath Fontaine's waters. In this update, ไอ้นี่ we'll หรือเปล่า encounter ที่ a บอก new ว่า type ปน of เปื้อนอะ Fontaine ไอ้ aberrant, พวก the xenochromatic อืม ball ที่โอชินิตบอกอะนะ ที่วันชินิบอก Travelers can borrow its abilities to cleanse away the ก็ contamination คือเราต้อง clots มา and กวาดทะเล contamination cores from the bacterial mats. ไม่ใช่ละไม่น่าใช่ In addition, เพราะถ้ามัน with จะ the เปื้อน help of มันก็ต้องเปื้อนเยอะกว่านี้ travelers ไม่ใช่เปื้อน will แค่ be able นี้ to use this creature's มัน ability บอก เปื้อน ว่าจะมี เปื้อนแค่นี้เอาเทเวลเลอร์ as เช็ดเอาก็ได้ well. Maybe the key to solving certain puzzles or perhaps even powering certain objects. ต้องใช้ทาวเวลเลอ We'll ร์ใน leave การ that มา for ทำอัน you to นี้ discover. Ooh. To learn more about the story behind the new Aranea's forest region, be sure to check out the version 4.2 world Araneae. quest called The Wild Fairy of อยู่ Aranea's. ซูมิรุนี่คือ มีเควส มีเควส Melusines Wait are a- involved. What? Melusines? Really? Melusines. Oh, then it would certainly be แหวบ a world นั่นไง quest ใช่ that จ you ริง won't ๆชัด want เจ to น skip. To the south of Aranea's forest, you'll find the Mort region. There, a singular tower stands tall above an island in the middle of the ก็ sea. คอย Perhaps it's also guarding some unspeakable บางทีแล้วอาจจะ secrets. มีอะไรที่พวก Ooh. ผิดบาปซ่อนอยู่ใน Actually, it นั้น looks ก็ like ได้ that's นะ the very next stop on Farina's itinerary. So let's go check it out. Okay, I ก็คือ bet a bunch of จะมีเควส travelers ใน noticed 4.2 เนี่ย this ที่เป็น tower ฟูริน่า since จะ they've มา arrived in Fontaine. I'm so excited that we finally จะ get มา to check สำรวจ it อะไรสัก out. อย่าง Yes, same. เควสโลก Yeah, in version 4.2, the sealed ruin tower is the focus of a quest series called Search in the Algae Sea. Ooh. I know. And after unlocking 4 seals along its perimeter, the Oh. tower and its long buried secrets will be unveiled to us. ก็คือหอคอยเนี่ยจะมีเควส Okay, it would feel เป็น great to finally จะมี demystify เควสโดย all ที่ the ไอ้หอคอย secrets เนี่ย churning under the seemingly ตอนแรก calm ตอนแรก water. เห็นรอบแรกเห็นเหมือนสารพระภูมิเลย Answers. แย่มาก I also ในใจ we all want answers. ก็คือหอคอยเนี่ย I มีสารพระ also ภูมิ heard this quest has something to do with the primordial sea. It เควส seems นี้ like มี there's เกี่ยว a กับทะเล very บรรพการ important ด้วย and very ancient story Oh. behind it all. That Then is we're gonna very go. right. New มันก็เป็นตัว stories เอก are เป็น always เรื่อง unfolding ราว in ที่เกี่ยว Fontaine, whether ที่ above เกี่ยวกับ water or below. And this เหตุ is ผล not ข limited อง to the 2 new ที่มันมา regions in this update. The prophesied ประโยค earthquake เควสโล woke ก up new life forms เนี่ยเหรอ in other places. อ๋อเควสโลกก็นั่นไงน่าจะเกี่ยวกับนาซีซันฟูดอีกไหม แต่ซีเซนฟูดเล่นอะไรอยู่เรื่อย นาซีซันฟูดทุกรอบอะตอนเนี้ยคือเควสโลกอะไปคุยกับพวกอันนี้ก็เจอหมด It has greater and more diverse powers of เกิดใต้ transformation น้ำ while in combat. So don't let your guard down, อ๋อไม่ใช่ใต้ travelers. น้ Yes. ำที่ใหม่ And some places still seem Mình to thăm tell mà the lại mang- stories ระวัง of ตัวไว้ events นะ long ทเวลเลอร์ past, no matter how long they've been abandoned. พวกเขา So in เหมือน this กำลัง update, รออะไร travelers สักอย่าง can อยู่ also ไม่ว่า look เขาจะรอ forward นาน to the เท่าไหร่ climax of the Narcissan Croix adventure quest line that was introduced over Climax the ของ last Narcissan two Croix versions. And น้องเคยไป there แล้วไหมอ่ะ might even be an unexpected surprise จะ waiting มี at the end. อะไรเซอร์ไพรส์พวกเรากันด้วยนะหลังเควสจบนะ I can't wait to see what it is. Same. All right, there's a lot to discover in the new areas of the map. ก็คือ But 4.2 เนี่ย Farina's itinerary doesn't stop there. Oh wait, it looks like she's หอคอย arranged นั้น to น่ะ spend some time ถูก with ผ her นึกด้วยผ subjects. นึก4 อัน Farina is Wow. pretty See, personable. Who's to say? ครับ She might even make เรา an จะค่อย appearance at ๆ the แก้ผ events นึกที taking ละอัน place อั in นทีละอัน Fontaine. ทีละอันไป Speaking of, แล้วมันจะเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนอยู่ มัน ภาย เกี่ยว ใน อะไรกับไอ้พวกที่ว่าเราไปเจอก่อนหน้านี้ the ไหม Fontaine ซีมอ Fishing Association has เป็นไป recently ได้ เฮ้ย posted a อุ้ย quest แจกเฟมิ to เนต investigate the เนี่ย rumors เนี่ย of พอ water สุ่มได้ Ariane's เฟมิเนต island. มานะผมเพิ่งสุ่ม Ooh, เฟมิเนตได้จากตู้ถาวรมา another investigation. แล้วมาประกาศอย่างเงี้ยคือแบบ and
Freminet seems to be involved.
that little มันช่างน่าน้อยใจเหลือเกินตอนนี้อยากได้ชินโบุมากกว่าไม่มีชินโบุในเอเดีย But it doesn't แต่ก็แจกก็ดี Actually, its name is Thelxie. The name comes from a Fontanian fairy tale that describes a terrifying creature that lives underwater. คุณดูนะ Use the คอย story มา คือแบบ for children ใครเป็นบ้างถ้าพวก As the story ถ้าพวกคุณ goes, เป็นกันนี่ก็ children คือ who แบบ play by the water are food for ผมว่า Thelxie to devour. เอาใจช่วย ผมก็เป็น Yeah, for real. จะคอยมากำจัด Children must be pretty afraid of that creature. I know, right? It does seem a little จะ unusual คอย for มา Fremine จำกั to ด give this ไอ้ little penguin a กำจัด name ไอ้ like that. สิ่งมีชีวิต There must ที่ be เป็นภัยใต้ some น้ำ other ด้วย reason. Wait, hey, does this event also have something to do with this clockwork penguin? Absolutely. In this event, we'll be helping Fremine make some improvements to this little clockwork penguin. โอ้ย There will be a เราจะ total มาช่วย of 3 Fremine main stages to the event. คอยช่วย As for the พั first ฒนา stage, ไอ้หุ่น we'll ยนต์นี้ repair the penguin by อันนี้คือ fixing its เควส circuits and reconnecting the ก็ motherboard. คือแบบเหมือน In แบบ return, the little guy will ไม่ help เป็นไร us out เดี๋ยว of อัน our นี้ อ๋อ เดี๋ยว ต่อสายไฟเหรอ I love that. มินิเกม As แบ our บนี้มา journey แล้ว progresses, เกม we'll ที่แบบ collect ว่า colorful shells, ให้ cores, เรา and แบบ other items which can be used to ได้ outfit เพลิด our เพลิน girlfriend with ชอบ weapons นะ and equipment. มันเป็นมินิเกมที่แบบว่าเอาเกมเก่าๆมาแล้วก็แบบเกมเก่าๆที่ได้รับความนิยมแต่ก่อนถ้าเป็นรุ่นผมนะ รุ่นผมที่เล่นกันแต่ก่อนนะรุ่นจ้าจะ What happens if เจอกันน้อยเกมแบบเนี้ย speed bumps ทัน on แต่ our ถ้า adventure? เคยได้เห็นเปล่าแบบภาพขาวดำแบบ Puzzles, หรือไม่ก็เป็นแบบ all that ตัวต่อ jazz. เล็กๆ ดันกล่อง Well, it อย่าง seems เงี้ย like ไอ the ตัวดัน perfect กล่อง opportunity เนี่ย for our little penguin buddy to shine. Exactly. In the third stage of the event, the clockwork penguin will help us defeat monsters lurking around a specific domain and obtain any treasures that they may be guarding. Of course, the clockwork penguin will provide different buffs in each battle to help เฮ้ย travelers เป็นกวิน emerge victorious. อย่าบอกนะว่าเอาเควนกวินมาสู้ Now, as มา for ทำอะไร the อ่ะ story behind these battles, ดูเฉย travelers will just have to find out ๆ for ไม่เป็นไรมันตีไม่ทันหร themselves. อก Let's ดูท่าทาง see. เดิน After helpingเดิน the ไม่เร็ว penguin, the next item on the itinerary is... Oh, the cute อ๋อ little ซัพพ fungi อร์ต are อ่ะ back. Cool. Hania, a friend we met in Sumeru, has arrived in Fontaine to promote Lil Fungi's fantastic อ๋อไอ้คน fiesta. ไอ้ ริวฟัง And กัส speaking I- of fun, guys, ไอ้จำไอ้คน I recognize ที่ some จัด familiar faces. อีเวนต์ Bongo อีเวนต์เห็ด Head, ได้ไหม it's จำได้ดิ time to เข้ามาคอนเทนต์ shine. ต้องคอนเทนต์แล้วเหรอ Hey. ใช่เปล่า Travelers may notice some differences in this ไม่ update's ใช่ fungi event. Aside from taking ไม่ใช่ place in มั้ง Fontaine, the gameplay อ๋อ has นี่มาสู้ also been optimized. Previously, หรือว่า we หรือ led ว่า the เอา Lil งี้ก่อน Fungi ถ้า in ทฤษฎี battle ก็ against คือ Mechanici. ไอคนคนนั้นนะไอเกมที่คนนั้นคิดอ่ะมันดังมาถึงคอนเทนต์แล้ว เขาบอกว่าจำไอ้คนคนนั้นได้ไหม เดี๋ยวรอดู ไม่ ใน ค่ะ เนื้อเรื่องแล้วกันดูในเนื้อเรื่องเดี๋ยวก็รู้ Adjusting their movement to ไม่ target เคยเล่น different อะ enemies. And don't forget to เนี่ย use พวกโดด marvelous เควสไง gels to อะไร instruct the กูบอก little แล้วไง fungi เล่น to อา unleash คอนเควส powerful โดด skills. โดดผ่านมาแล้วเควสอีเวนต์แล้วก็โดดไม่ยอมเล่น ทำไมอะ more than ever. Here's hoping. We actually I have a little note here to pass along from our developer friends. พวกเรามีโน้ตจาก developer ด้วยนะ While they hope to make the little fungi and some other events permanent so travelers can play at any time, เฮ้ย the team feels that the current design doesn't adequately sustain long-term gameplay. So they're เดี๋ยว going to เดี๋ยว continue เดี๋ยว iterating, optimizing, and improving this event พูด while อะไรสำคั also ญ working hard to develop interesting content that is relevant to the overall game. Thanks, devs. ก็คือเขาจะพัฒนาเกมเนี้ยเพื่อจะได้มาเล่นถาวรได้ จริงป่ะดีดิ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ Oh, it's the graph adversarial อาจจะมาถาวรด้วย technology experiment log. แต่อันนี้คือเขาบอกว่าเขาเหมือนมีแปลนว่านะเราจะเอามาเป็นถาวรแต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอกเราแค่แบบ เราพัฒนาก่อน อยากเอาง่ายคือเขาอยากเอามาเป็นถาวร รอบก่อนนะมีคนถามไง ดี has made great contributions to the study of counter-criminal ถ้าเอามา image เพิ่ม recognition. มาให้เป็นถาวร She นะ believes ผม that ว่า her research น่าจะ can โอ help เค her นะ achieve great success. โอเคอยู่ But her แต่ถ้าถาม scholarly ว่ามัน responsibilities จะ make it difficult for her to collect the field samples that she needs. มันจะ I'm guessing สนุกแบบ this ไอ้ is นี่ where ไหม the ผมไม่รู้ traveler อ่ะ comes in. เพราะต้องดูว่าเขาออกแบบ Okay, you're มา not จะให้แบบว่า wrong. ทำให้คนอยาก Pauline's จะเล่น request ยังไง is actually pretty แล้ว reasonable. To ถ้า receive จะให้คนแบบ rewards, ชอบจ simply ริงๆ ผม submit จะต้องมี photographs of 5 PVP different sample types that match the ความน่า เอา รัก characteristics ฟังกัด given มา on PVP each แต่ day. อย่างนั้น Sounds มันจะไม่โดนดราม่า You can also exchange ไม่รู้ these แฮะ samples with your ก็แต่ friends. คนมองอ่ะ You ก็อยาก might รู้ be เหมือน able กันว่าเขา to จะทำให้ find ผู้ค useful นสนุกยังไง references for the samples that you need to collect in the adventure archive. At the end of the quest, travelers will receive a special gift from Pauline. Ooh.
That's right. It's the zoom lens we mentioned during Charlotte's character introduction. เป็นเลนส์ที่สามารถซูมได้ To use it, just equip the camera and activate the zoom lens in your inventory. The zoom lens can be attached to all cameras obtained in the game up to this point. สามารถ When ใช้ equipped with other characters, the zoom lens won't be able to be used in combat. อ๋อหลังเล่นเฟ But ซนี้ if you นี่ switch ได้ to ถาวรไหมเนี่ย Charlotte and hold ใช่ your elemental อ๋อ skill, เหรอ you'll be able to snap pics with zoom lens even while fighting. You ก็ can คือ even use it ชา in ร์ลอตถ้ากด domains. ค้าง อะไรเนี่ย ถ้ากดสกิล E ค้างก็ โฆ แม้ ษ ว่าจะ ณา อยู่ โคดีนาไปดิ แม้ว่าจะอยู่ในคอมแบทอยู่ก็สามารถถ่ายรูปตอนต่อสู้ได้ จริงป่ะ ใช่ Amazing moments in co-op mode too. ก็คือไอเลนส์นี้สามารถซูมได้ อันนี้เขาเรียกเทคโนโลยี There's no need to worry. ใครไม่เล่นเควสนี้คือแบบอันนี้มากพลาดมาก เพราะไอ้กล้องเนี้ย อ๋อ ซูมเลนส์ยังได้สามารถหาได้หลังอีเวนต์จบ อาจจะต้องซื้อ like Farina has also ซื้อ learned อ่ะ the ก็ existence of a ไอ้นั่นไง domain แลกแต้มไง Charlotte didn't miss. โอ้สายคนโจมตีมา Travelers who master the leyline features and put together the strongest party will be able to easily beat their opponents. Now, less experienced travelers like myself don't need to worry either. Using trial characters and taking advantage of the buffs brought about by the leyline are also great ways to come out on top. That's right. And travelers ก็ who คื are อ more confident in their combat skills อี can เวนต์โจม choose ตี to เหมือนเดิม jump อะ straight เหมื to อนเดิ the ม final challenge. แค่ว่าเปิดรูนเปิดอะไรเหมือนเดิม Also, the leyline overflow event will Leyline return at the นี่แหละ end ที่เรา of ต้อง version การ 4.2. ถึงแม้ว่า Now ส might มุด be ผ the มจะ perfect มีเยอะ time อ to ยู่แล้ว start แต่ building your parties. คุณก็เห็นว่า Hopefully, ใน you're ดี all ผมมัน excited for the มีไม่ fabulous กี่ตัว events that version 4.2 has in store, but there are still more surprises to share. Yay! Oh, Surprise let's hear มา them. Well, Surprise ma. before we get into them, let's take a quick break to have a look at the final redemption break code. แบบ ก่อน เลไลน์3 เท่าอ่ะ See you in a มี bit. ไหม เลไลน์3 เท่าอ่ะ แต่ว่า พูดถึงเทรลเลอร์เนาะ โค้ดใหม่ ไอนาฬิกาวันสิ้นโลกของเราซิเซนคูดออโดอะมันเหมือนจะมีรอยแตกแล้วก็ตกลงมา มันไม่ต้องถามว่ามีรอยแตกหรือเปล่า ดูในเทรลเลอร์ตอนแรกอ่ะที่มิวก็ปล่อยออกมา มันหล่นลงมาแล้ว เมื่อกี้ก็เลยทักอยู่ นาฬิกาวันสิ้นโลกถึงไอ้นั่นแล้วเหรอ ไม่รู้แต่ดูท่าทางวันสิ้นโลกที่ในเควสบอกไว้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เหมือนจะต้องเป็นน่าจะตรงกับคำทำนายน่าจะตรงกับคำทำนายที่พูดถึง คำทำนาย มาแล้ว Welcome back, travelers! Okay, I just took a look at Lady Farina's itinerary, and it seems we've actually reached the Cutie. end. ดูเหมือนเราจะมาจุดสุดท้ายแล้วนะ So we've submitted our appointment request to Surintendant Cheval Moran. While we're waiting to hear back, เวลานัด let's see ของ what ท่าน system ฟรีของพวกเรากำลัง optimizations จะ we หมด have แล้ for ว the upcoming version. มาดู Let's ซิ get เราจะ into มี it. อะไรกันมาบ้าง Okay, so first up is the System ใหม่ quick อะ challenge feature for weekly bosses. Quick Start ก็ New คือ players or players who prefer to spend their ถ้าหาก time แบบ exploring may have yet ไม่ to ได้ unlock ยังไม่ได้เล่น certain Archon weekly Quest ก็สามารถ bosses. ทำ And บอส it's เต็มสัปดา difficult ห์ to ได้ raise new characters when you can't access the boss drops needed to ascend อ๋อ a certain เหรอ character. Totally. เทคโนโลยี In version 4.2, travelers who are at adventure Oh, rank เข้า 4 ได้ or เลย above will have the เข้าได้ option เลย to quick challenge a weekly boss by navigating to the Trounce เสร็จจ้าละ domain จะไม่ section of ไม่ได้ the ตีเอฟเฟ adventure กเลย handbook. All Oh, weekly hello. bosses will เฮ้ย be นี่มันเทคโนโล available ยี to challenge เทคโนโลยี except Storm ระ Terror บบ and the ที่เป็น Wolf เทค of โนโล the ยี North. Nice. บอกได้เลยว่า Yeah, ผู้เล่น now มอน we แซด don't ที่ have เพิ่ง to เข้ามา wait ใหม่ for ก็คือ Vince's เล่นได้ story เลย before we can level up a new character's talents and skills. Exactly. ไม่ใช่สิ Also, we're introducing an update to G's มันน่าจะมีเลเวล Invocation จำกัด TCG. แต่ In แบบ version TCG 4.2, 3 new character อัป cards เดต and 5 TCG new อ่ะ action cards will อัป be เดต added. การ์ดใหม่ There will also be an accelerate duel feature, อะไร which อ่ะ will provide a smoother gaming experience. การ์ด Pretty ใหม่ cool stuff. After the version เมื่อกี้ระบบ 4.2 ใหม่อะไร update, ใหม่ deck sharing ดูไม่ทัน codes will also be available. Use them to ก็ show off อ๋อ your สามารถ strongest แบบ deck แชร์ or เด็ก take แชร์เด็กของ inspiration ตัวเอง from ให้คน other อื่นได้ด้วย travelers. อ๋อ That's เหรอ cool. That's awesome. And, you know, I'll since force the number of จ card บจัด combinations เด็กให้เลย just อะไร keeps เงี้ย increasing, the number of ก็ง่าย decks a player can save has been increased from 10 to 20. อ๋อ Double. สามารถเพิ่ม Double! And in เพิ่มการ์ด addition, both the เพิ่มการ์ดที่ลง maximum ได้ทั้งหม number ด of กลายเป็น starting 20 slots เหรอ and the number of slots unlocked at each player level upgrade have been increased from 2 to 4. Double again. Double, double! อืม Double The again! develop-
The developers have also made a number of optimizations to the Genius Invocation TCG interface. Heated ท็อป battle 30 mode เอ and ง the Forge เด้งหนึ่งไม่ได้ Realms Temper 30 Endless Swarm will also return in version 4.2. Ooh, and in ไม่ addition ค่อย to เข้าใจ the เหมือน updates กันเพราะ made ว่า to ไม่เคย Genius ไม่เคยเล่นเด็ก Invocation ไง TCG, ไม่เคยเล่น เพิ่ม เด็ อี ก ก 20 หรือเปล่า travelers will enjoy อาจจะเป็น ample อย่างนั้น login อันนี้อะไร rewards อ่ะ and เควสอ่ะ exploration guidance courtesy of the Genshin Impact Project team. อ๋อ May those อันนี้อะไร returning อ่ะ to Devat have a happy คือสำหรับคนที่แบบไม่ได้เล่นนานๆแล้วกลับมา Yeah. อ๋อเหรอ Plus, a new story key privilege has also been added so that returning อันนี้ travelers นะ can enjoy new ถึง story quests คนระหว่าง and คนที่เล่นทุก hangout วันกับ events. คนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะยังไงคนที่เล่นทุกวันน่ะดีกว่า Red แต่สำหรับ notification คน dots ที่อยาก have จะกลับ also มาเล่น been ตอนเนี้ยค่อนข้าง optimized. ที่จะคุ้ม Notifications that have already been cleared will no longer reappear when logging in on a different platform. แต่คงไม่ใช่วันนี้ Quest นะ optimizations will เพราะ also be ต้องรอ available มัน in มา version ก่อน 4.2. รอแพทมาพอแพทมาเสร็จก็ค่อยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย Travelers will น่า now จะ get คุ้ to ม choose น่าจะ whether คุ้ม to กว่า accept a story quest after เขาะไม่รู้นะว่า unlocking. ระบบเป็นแบบไหน อ๋อ Nice. ก็คือ And พออันล็อก hopefully ไอ้ travelers สตอรี่ won't เควส be อะ overwhelmed เรามี by สิทธิ์ a เลือกว่า sudden จะทำ influx of เอ้ย quests ทำสตอ anymore. รี่เควสเลยไหม The Can you update tell, has also made notifications about เควสเราทัน prerequisite ทีอะไรเงี้ย quests even clearer, making it อ๋อ easier for ถาม players ก่อน to ใช่ไหม proceed to certain ใช่ content. ดี Awesome. ดีมากๆเลย Okay, great. ดีจริง Oh, Chụp and it lỡ seems rồi. like that's all we have for the latest version ๆ ดีเยอะ update. ดีเยอะ I guess that means it's time for the 4.2 special program to come to a close. อ๋อจบแล้ว I know. จบแล้วเหรอ เดี๋ยวสรุป เดี๋ยว so ดู much ดิดู exciting ตอน stuff happening, อัน and นี้เลย I know personally, aside from all the intrigue around the story and เดี๋ยว characters, จะมาส I'm รุปเทรลเลอ personally ร์ให้แล้วกัน very jazzed for the fun guy events. Yes, how can you not be? They keep on adding so much cool stuff to this game. For me, I love the idea of the combat camera. คุณนีน่ายังไงก็ต้องสุด But for me ทำไม and น่ารัก Mr. ขนาดนี้ไม่สุ่มไม่ Nivelette, ได้หรอ we are here for the melazine. เอมเบอร์ภาพไม่ดีมาก Well, this has been so much fun with both of you. I'm really grateful we could all be here today ตีชอบญี่ together. ปุ่นมากว่ะ And เพราะมันชิน honestly, I'm just really glad that we're gonna get to see how all คือ these จ้า mysteries เปลี่ยนเป็นภาพอังกฤษ unfold. พูดคนนี้หน้าคนเดียวเลยนะ I don't know. Maybe เหรอ it'll have a nice ending. in ไม่ใช่ว่าชอบภาษา 4.2. อังกฤษ We'll อยู่ have แล้ว to เหรอ see. มันก็ฟัง But ง่าย that's ด้วยอย่าง it ไร for the อย่างหนึ่ง version 4.2 special program. Thank you so much, ขอบคุณ everybody. ที่ทุก and คนนะ see ที่ you มา all in ชมกัน game. นะ Bye. แล้วเดี๋ยวเจอกันในเกมนะ เจอกันนะอ๋อ เจอกันในเกม นัดของคุณกับท่านฟรีน่าได้จบลงแล้ว รอ นัดครั้งใหม่อีกที วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ท่าน ฟูริน่าจะ แป บ ด อก นะแปดนะ ฟรีน่าจะรอการมาเย็นของคุณ เฮ้ยนี่น้องเป็นคนเขียน อ๋อเหรอจริงป่ะ นี่ไอตัวมาแล้วเป็นคนเขียน ชื่อว่าชื่ออะไรนะลืม อ่านไม่ทันเสร็จแล้ว ไม่ ย้อนได้ไหม เอ้า ไม่เปิดยังไม่เปิด เอาเห็นมาอยู่ตั้งนานคิดว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์อะลอย ลืม ฟ้า ไปมันอยู่อีกที่ มันเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ คิดว่าเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์แบบซากปะล่ะฟัง นั่นน่ะ ใช่แฮะ ก็ เพิ่ง คือ เพิ่งนึกออกตอนแรกนึกว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ที่แบบว่าเป็นซากไม่ใช่ ก็คือไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยติดผนึกไว้4 อัน เนี่ยเหรอ พอเราค่อยๆแก้ผนึกทีละอันอ่ะ จะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ภายใน อ๋อ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนาซิเซนคูดก็ได้นะ ใน เพ รื่อง ราะว่า นั้น เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนาซิเซนคูดหลังจากนั้นเลย อืม นาซิเซนคูดมีอะไรเกี่ยวข้องกับตรงนี้กันนะ มันต้องเกี่ยวนี่ก็ แล้วจะ เขาพูดมาขนาดนั้นมันก็ต้องเกี่ยวละ และจะเป็นนาซิเซนคูดอินสติทูตหรือนาซิเซนคูดออโดก็ต้องลุ้นกันอีกที อื้อหือ เฮ้ยแต่ว่าเขาก็บอกไว้ด้วยว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เซอร์ไพรส์อีกแล้ว ชอบเราเซอร์ ข้า ไพรส์ คือพ่อของเจ้าไม่ใช่เฮ้ย มี อยากเห็นชัดๆหรือจริง ๆ แล้วนะถ้าเรานั่งเรือน้ำมา นั่งเรือน้ำมาเราน่าจะรู้นะ เพราะว่าประวัติมันน่าจะพูดป่ะเมลูซีน่าจะพูดถึงประวัติสิ่งก่อสร้างเรื่อยๆนี่ใช่ไหม มันไม่ได้ใจไม่ได้ฟัง เดี๋ยวต้องลองเดินมาดูละ เพราะว่าตกเรือแล้วก็เลยวิ่งมา เอาจริงๆนะพี่ก็เป็นแบบนั่งเรือมาแล้วก็หล่นเสร็จก็ว่ายน้ำมานี่เลยคอนเทนเลย ไม่ขึ้นใหม่ละ ต้องบอกว่านั่งเรือมาดีๆไม่ว่ายน้ำมาใช่ แต่ว่างงนะทำไมพื้นที่ตรงนั้นอะดูดิเป็นสีเหลือง ไอ้นู่นน่ะเหรอหญ้าแบบเนี้ยเหรอ มาดูบริเวณโดยรอบมันสีเขียวหมดเลยนะ อ๋อส่งตัวแทนไป คือโดนปนเปื้อนอะไรเหรอ แล้วก็คือเราต้องมาแบบกำจัดแบคทีเรียใต้น้ เอาจริงๆนะอยู่ไอ้นั่นน่ะ
อยู่ซูเมรุอะเราเป็นคนเก็บกวาดเก็บป่าเก็บอะไร พอมาที่นี่เรามาเป็นคนเก็บขยะในทะเล อ๋อใช่เขาบอกไว้ว่าฟรีน่ามีแผนอะไรเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แผนก็เหมือนแผนที่คุยกับอเลคิโน่ไง ใช่ สงสัย เฮ้ ค ย ง เพิ่งเห็น ฮะ หินของฟิตอะสีคล้ายๆกับหินของดูวิลเลตเลย ในหินไหน หินที่อยู่บนคอ นี่มันชุดสกิน ใช่ไง เอาอะไรมาก ไปสงสัยสำหรับไลฟ์นี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า นะ ก็ถ้าอยากดูสรุปก็ลองคอมเมนต์มา เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยทำสรุปเท่าไหร่ แต่ก็อยากลองทำดูนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำดีไหม ส่วนสำหรับวิดีโอนี้ก็ ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ สวัสดีครับอีกรอบหนึง สวัสดีเยอะหน่อยไปละสวัสดีครับ